Baiklah sanak, kali ini saya akan memberikan atau manunjuakan caro tutorial atau caro-caro atau patunjuak untuak masuak ka akun MyTelkomsel. Nah, tu ah. Kadang kabanyakan dunsanak-dunsanak awak ko yang acok balanjo ka konter awak ko binguang yo. "Eh, bapo caro mancek kuota Da, bapo caro mancek kuota Da," je kan. Ha, awak cubo di *363, nah, namuah paniang lah, namuah. Awak tunjuakan caronyo di aplikasi MyTelkomsel jo lai, ha, gitu kan. Kini aplikasi MyTelkomsel ko lah update, sanak. Lah masuak di versi 4.2.1, ha. Jadi caro masuaknyo ko agak babeda. Kini kan ko awak lah masuak ko sanak, ha. Jadi awak kaluan ya kan. Ha. Awak kaluan kan. Beko bedanyo tu di siko sanak, ha. Di kode verifikasi masuaknyo, sanak masuaknyo nomor sanak tu kan. Ha, ko nomor awak sanak, ha, kalau ado yang nio ma-WA atau apo nio manelpon awak ko, silakan ditelpon sanak. Kalau ado yang ka ditanyoan, buliah batanyo-tanyo, samo-samo balajar awak. Kalau ado awak balabiah saketek, awak ado nan tahu saketek, awak agiah yo ka sanak. Kalau awak ado yang kurang ko, awak tanyo juo ka sanak, timbal baliak jo lah sanak kiro-kiro, ha. Awak baliak lah awak ka siko liak sanak, ha. Jadi awak klik jo lanjut sanak. Nah, jadi bedanyo di siko sanak, kalau sabalumnyo iko MyTelkomsel ko masuaknyo pakai kode verifikasi, setotalnya itu empat digit angka, tapi sekarang udah beda sanak itu. Sekarang pakai magic link. Mungkin kata orang Telkomsel tu biar untuk mengurangi penipuan. Nah, kalau dengan magic link ini kan kayak mana mau nyebutin magic link sebanyak ini, kita aja nggak tahu tulisannya gitu kan. Ha, tu sanak. Sorry sanak, cako lah masuak lo bahaso Medan tu. Soalnyo ado kawan wak urang Medan banta lalu iko kan. Ha, dah. Lah, awak lanjuik ko sanak, kan lah awak buka SMS dari Telkomsel Apps cako tu. Wak klik jo langsuang nan bagaris-garis yang link ko sanak, ah. Sudah wak klik ajo tu, wak buka. Ha, sudah wak buka ko langsuang wak piliah mambukaknyo jo aplikasi MyTelkomsel ajo itu kan. Ha, kalau lah model tu, tara! Langsuang muncul sanak, ah, sanak nio mancek pulsa sanak bisa. Nio mancek masuak aktif kartu sanak sampai tanggal barapo bisa. Nio mancek kuota internet sanak bisa. Nio mancek masuak aktif kuota internet sanak sampai tanggal barapo bisa di siko. Kalau nio tes pakai telepon pun juo bisa, tinggal geser jo ka sampiang lah sanak. Kebetulan awak ndak ado pakai telepon jo, mohon maaf sanak, ah, gitu kan, pakai SMS pun model tu gitu. Ha, jadi iko lah sanak caro masuak ka aplikasi MyTelkomsel untuak memudahkan pengecekan pulsa, pengecekan masuak aktif, dan kuota yang ado di kartu awak ko. Ha, itu. Kalau seandainyo sanak masih panjang seputar penjelasan awak iko, penarangan awak ko nan kurang paham sanak, ha, kalau sanak seandainyo sakik kapalo mancaliak penarangan awak ko, silakan baubek ka dokter. Tapi kalau sanak masih panjang seputar penerangan awak ko, silakan sanak tanyo di kolom komentar. Ha, untuak itu sanak awak yo mambana mintak tolong yo ka sanak mah, tolong ditinggalan klik tando subscribe di bawah. Kalau paralu sanak, kalau suko sanak yo video ko, klik suka atau klik like gitu. Tapi kalau sanak tetap ndak suko jo video ko, klik jo lah suka sanak, awak lai sasamo-samo urang awak jo mah. Lah, cukup sekian sanak, terima kasih.